Mae band eang cyflym iawn wedi cyrraedd. A'i fwriad yw gwedd newid ein dill o greu busnes yng Nghymru. Os dymunwch eich busnes wneud rhagor o elw bod yn effeithlon, cynhyrchiol, cynaliadwy, arloesol a llwyddiannus, yna mae'r chwildro band eang cyflym iawn ar gael ar flaenau eich bysedd. Mae band eang cyflym iawn yn prysur ddod ar gael ledled y wlad, yn cysylltu dinasoedd, trefi, pentrefi a chymoedd a gweddill y byd, a hynny ar gyflymder cyflym iawn. Yn sicr bydd hyn yn creu chwildro yn y modd y byddwn yn cynnal busnes yn awr ac yn y dyfodol. Felly beth yw band eang cyflym iawn? Drwy ddefnyddio band eang ffibr optig soffistigedig, gall cyflymder rwydweithiau gynyddu'n arithrol hyd at 80 megabits yr eiliad, neu hyd yn oed at lefel anhygoel o 330 megabits yr eiliad, sy'n llawer iawn cyflymach na chysylltiad band eang ADSL safonol. Efallai bydd eich darparwr presennol yn medru chi'w chraddio i band eang cyflym iawn, neu efallai y dymunwch chi ystyried dewisiadau amgennach. Gallwn rhoi cymorth i chi ddewis y pecyn gorau a'r cysylltiadau gorau ar gyfer eich busnes. Felly sut fydd band eang cyflym iawn o fantais i'ch busnes? Bydd yn arbed amser, ymdrech ac arian i chi. Gallwch llwytho i lawr, llwytho i fyny a rhannu ffeiliau mewn eiliadau neu funudau nid oriau. A gall nifer o ddefnyddwyr rannu'r un cysylltiad gwasanaeth heb unrhyw arafu, gan arbed llawer iawn o amser i chi a gwneud eich busnes yn un mwy effeithlon. Drwy ddefnyddio cyfrifiadur a cwmwl, ni fyddwch angen nifer o weinyddwyr a chaledwedd drud yn eich gweithle. Bydd hyn yn lleihau costau, gan olygu hefyd na fyddwch yn gorfod poeni am gynnal a chadw, uwchraddio a datrys problemau. A byddwch yn arbed arian ar filiau yn ei hefyd. Bydd gennych chi storfa ar-lein hyblyg a all gynyddu neu leihau yn ôl eich dymuniad. A thawelwch meddwl gyda ffeiliau wrth gefn parhaus a diogelwch data. Bydd gwybodaeth am gwsmeriaid, cynnyrch a darparwyr yn gwbl ddiogel. Drwy ddefnyddio meddalwedd yn seiliedig ar danysgrifio ar-lein, bydd gennych fynediad at y fersiynau systemau a'r diogelwch diweddaraf. Wrth i'ch gweithlu dyfu, gallwch meddalwedd dyfu hefyd. Gyda band eang cyflym iawn, gallwch chi a'ch gweithlu fod yn fwy hyblyg. Gyda'r gallu i weithio o unrhyw le, gallwch staff fod yn hyblyg, ymateb yn gyflym a bod yn fwy cynhyrchiol. Bydd gweithio ar eich gliniadur, tablet neu ffôn yn brofiad integredig a chyson. Ac wrth ddefnyddio protocol llais dros y rhyngrwyd, bydd eich cysylltiad a'ch gweithlu a'ch cwsmeriaid yn parhau a byddwch yn arbed arian ar rentu llinell ffôn a galwadau. Drwy ddefnyddio system rheoli cysylltiadau cwsmeriaid, gallwch rheoli'ch holl gysylltiadau a chryngweithio gyda'ch cwsmeriaid presennol a rhai newydd posib, a bydd hynny o gymorth wrth gynyddu'ch proffidioldeb. Bydd system gwmwl CRM yn eich galluogi hefyd i gael mynediad at y data cwsmer neu ddarparwr hwn yn unrhyw le ac unrhyw bryd. Wrth ymgysylltu â chwsmeriaid drwy gyfryngau cymdeithasol, gallwch ddarganfod beth mae pobl yn ei ddweud am eich busnes, eich cynnyrch neu wasanaeth. Wrth fod yn rhan o'r drafodaeth, gallwch gael mewnwelediad, gwella'ch busnes a thargedu negeseuon neu gynigion penodol. Mae'r cysylltiad uniongyrchol hwn yn cynnyddu'r gallu i gadw cwsmeriaid ac yn sicrhau ei ffyddlondeb. Mae band eang cyflym iawn yn dod ar byd ato chi hefyd. A nawr gallwch gynnal busnes gydag unrhyw un yn unrhyw le ac unrhyw bryd. Drwy fideo gynadledda gallwch gynnal cyfarfodydd wyneb yn wyneb yn unrhyw le yn y byd gan feithrin cysylltiadau gyda darparwyr, randdeiliaid a chwsmeriaid. Golyga hyn y byddwch yn arbed arian ac amser ac mae'r cyfan o fudd i'r amgylchedd hefyd. Felly os ydych chi'n unig fasnachwr neu'n busnes bach, canolig neu fawr, gall band eang cyflym iawn wneud gwahaniaeth sylweddol. Ewch ati i sicrhau bod eich busnes yn fwy proffidiol. Ewch ar ein gwefan heddiw, neu mae croeso i chi roi galwad i ni.